Halo guys, kembali lagi di channel Jidat Hitam. Oke, what's up bro? Promise you you'll catch me. Promise you you'll catch me. Promise you you'll catch me. Sekarang gini guys, gue punya berita. Itu be apa ya? Ini videonya asli real guys. Ini di Danau Toba. Danau Toba. Ini ada kapal tenggelam. Kapal tenggelam. Gue nggak tahu kapal apa yang tenggelam itu. Tapi di sini gue sudah lihat videonya nih guys. Nanti kalian bisa lihat juga guys. Oke? Silahkan kalian lihat guys. Ya ampun, ini gue belum tahu pasti guys, ini kapal yang mana itu tenggelam, apa yang baru naik ini atau gimana nih ya, kita bisa lihat nanti. Kok bisa gitu guys, gue nggak tahu kecelakaannya itu karena apa. Kok bisa jadi tenggelam, gue kurang tahu ini guys. Astagfirullahaladzim guys, gue udah jumpa itu ada orang itu guys di lautan. Astagfirullahaladzim guys, itu kepala orang banyak kali guys. Coba kalian lihat, kepala orang itu banyak kali. Sudah ternyata gue baru paham nih, ternyata ini kapalnya itu sudah tenggelam guys. Kita tidak nampak wujudnya, wujud kapal itu kita tidak nampak guys. Ternyata di sini cuman hanya kepala-kepala orang aja. Ya Allah, beribu-ribu di situ. Astagfirullahaladzim guys. Astagfirullah. Ini astagfirullahaladzim, gimana guys? Ya Allah, ini gimana cara nolongnya? Sedangkan di sini guys, gue kira Basarnas ini belum datang guys. Ya ampun. Ya Allah, di situ sudah terdampar banyak kali kepala-kepala orang guys. Di situ pun belum segera datang pertolongan guys. Di mana tim Basarnasnya nih guys? Astagfirullahaladzim. Hai. Ya ampun, tolonglah selamatkan itu. Tolonglah selamatkan. Astagfirullahaladzim. Ya ampun guys. Gue nggak tahu lagi kata-kata apa ini yang harus gue ucapkan guys. Masalahnya di situ banyak kali orangnya guys. Di situ banyak yang tenggelam. Di sini nih kapal ini bermuatan mobil guys. Ini gue rasa ini dia cuman kapal lewat. Ini dia kebetulan dia lewat dan dia menolong ini guys. Sedangkan tim Basarnas itu belum datang. Gimana coba bisa terselamatkan beribu banyak orang itu di kapal guys. Ya ampun. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ini kenapa tim Basarnas itu nggak datang, nggak cepet datang? Gue rasa ini keburu orang ini tewas semua baru datang ini Basarnas guys. Ya ampun. Sedangkan pelampung yang mereka sediakan itu sangat sedikit, minim kali guys. Allah. Astagfirullahaladzim guys. Bisa lihat kalian tuh guys. Gue nemukan satu yang baru terangkat guys. Sedangkan di lautan itu masih banyak yang belum terangkat guys. Allah. Oke, sikit lagi. Astagfirullahaladzim. Tuh guys. Kalian bisa lihat di ujung sana itu. Itu ada kepala orang guys. Ya ampun, itu belum terangkat guys, masih jauh lagi dari pertolongan guys. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Kenapa nggak datang cepat gitu pertolongan? Ampun, astagfirullahaladzim guys. Kalian bisa lihat diangkat orang itu. Allah, baru satu orang itu guys. Bayangkan kalian guys, yang di situ banyak guys. Astagfirullahaladzim.
guys. Bisa kalian lihat sih, cuman ban yang dilempar hanya 3 guys. Ya ampun, mudah-mudahan mereka diselamatkan semua guys. Tapi ya Allah, itu guys, ada yang terlentang yang sudah diselamatkan dari kapal guys. Itu pun sudah tak sadar diri guys. Apalagi yang belum ketemu, yang belum ditolong masih di laut guys. Ya ampun, masih banyak guys itu di laut. Mudah-mudahan kita doakan aja lah guys ya, yang terbaik. Oke guys, mereka mudah-mudahan diselamatkan semuanya lah guys, mudah-mudahan bisa terselamat. Tapi gue minim kali guys, sangat minim untuk diselamatkan semua guys. Karena kalian bisa lihat begitu banyaknya yang di laut tadi ya guys. Yang di laut tadi sudah banyak gitu guys. Nah, guys, kalian bisa lihat sendiri. Ya ampun, itu pun belum selesai guys. Gue udah nggak tahu lagi nih kemana orangnya lagi. Yang gue lihat baru 1 terangkat orangnya guys, sedangkan yang lain di mana guys? Ya ampun, sedangkan Basarnas pun belum datang lagi guys. Nah nih guys, nah kalian bisa lihat juga tuh, baru 2 orang guys, 2 orang dapat diangkat. Ampun, sangat miris sekali guys. Gue rasa kemungkinan kecil untuk terselamatkan semua guys. Ya ampun, itu 1 orang sudah tenggelam, sudah terselamatkan, tapi dia tidak sadarkan diri itu. Gue rasa dia kritis itu kalau udah kayak gitu. Kalian bisa lihat sendiri ya guys, sangat menyedihkan guys, sangat menyedihkan. Mudah-mudahan mereka masih bisa diselamatkan semuanya guys. Mudah-mudahan kita bisa mendoakannya semua agar selamat. Tolong pada kalian semua, tolong doain ya guys, mudah-mudahan mereka bisa selamat. Thank you guys sudah menonton video-video gue guys. Nanti gue akan update lagi guys yang lain. Jangan lupa subscribe juga ya guys, bantu channel kami agar bisa membangun lagi, lebih maju lagi. Terima kasih guys, thank you. Oke, bye.